Familia, vamos a activarnos para esto, familia bella y hermosa de mi vida, de mi corazón. Vamos a ponernos para esto, vengan aquí a hacer los ejercicios. Vengan aquí a hacer los ejercicios con el negro activo, no bulto. Aquí estamos en estrechamiento ahora, estrechamiento muscular. No voy. Esto es estericamiento. Estamos estericando los músculos. Aquí bajamos con los músculos estericados sin doblarlos para que se sienta el estericamiento de los músculos. Como allá, duelen un chin, pero eso es el reflejo de que se está trabajando. Vamos aquí a pie. Vamos aquí. Vamos aquí. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20, 21, 22, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 4, 5. Vamos aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20, 21, 22, 3, 4, 5. Vamos aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20, 21, 22, 3, 4, 5. Este ejercicio, mientras más uno abre, más le funciona. Este ejercicio el que estaba haciendo, ya. 1, mientras más tira la pierna, los brazos, más te funciona. 2, ahí. Ahora voy. Mientras más lejos lo tira, mejor. Nítido, familia.